Assalamualaikum bagi saudaraku di TikTok atau di YouTube. Mohon maaf saudara, kalau ada kata-kata kami yang salah di dalam adegan pengobatan, kami minta maaf. Mana yang suka dengan channel pengobatan Cucu Singo Barantai, alhamdulillah, kalau enggak, abaikan. Terima kasih. Yang kami butuhkan doa-doa dunsanak di ma pun berado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buliah tanyo ambo, Mak? Dari mano, Mak? Dari Batusangka. Dari Batusangka, ya, Mak? Iya. Apo keluhan, Mak? Iko borek, sakik pinggang. Pinggang sakik. Iyo, mato ko mangabua. Mato mangabua, ya, Mak? Lah barapo lamonyo, Mak? Borek ko nah lah 3 hari ko. Lah 3 hari. Tapi kalau taraso lah lamo. Ah, taraso lah lamo. Namuah lah tuo ko nyo banyak taraso, ya, Pak? Iya. Dari Sangka, saudara ambo. Dari Batusangka, ya? Iya, Batusangka. Barapo jam perjalanan kamari, Pak? Oh, 4 jam. 4 jam. 4 jam, ya? Cubo angkek kaki dulu, Mak. Buliah bisa kami manilai di siko, kan? 4 jam. 4 jam setengah. Barek ya, Mak. Iya. Cubo luruihan, Mak. Ah, luruihan model tu, Mak. Ah. Angkek ka ateh. Sabalah jadi. Ah, angkek model tu, Mak. Ah. Dari bawah ka ateh surang, Mak. Kalau itu kan angkek, kan. Macam tu. Barek raso. Sabalun amak ambo ubek, Pak, walaupun ado apak siko, nan awak minta izin mawai amak. Lah izin dek Apak? Izin. Ah, alhamdulillah. Nyo soal baa mangko model tu. Yang maleh awak, rumah sudah dakek barugo. Ah, di siko ko di ma sakik sinan di awai. Kalau izin diubek, kalau indak, mohon maaf. Ah, indak jadi tu. Kalau indak namuah urang manulak, awak manulak. Ah, itulah. Tolong siap wak ubek, Amak, tolong jawek yo, Mak. Ringan apak rasonyo, soalnyo Amak yang ka marasoan, ndak awak doh, kan itu. Yang sakik Amak, tolong jawek karano Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Taruih, Mak. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya. Ah, itu, itu, itu. Ah, tanggap, ah. Allahu Akbar. Oh iyo, ado lupo ciek. Amak manyabuikan paruik amak manggadang, yo? Iyo. Manggadang, pusek manggadang. Iyo. Pusek, oke. Lah bara lamo manggadang pusek tu, Mak? Sekitar seminggu lah. Seminggu ko? Iyo. Dek manahan sakik, kalua pusek tu. Iyo. Allah. Allah. Teleponlah kakak, Kak. Itunyo. Kakak apo namo di TikTok, lupo, Kak? Ides. Ides. Di TikTok namanya Kak Ides. Ah, iko amak Kak Ides. Bantu doa Kak Ides. Iyo. Golak. Lai caliak, eh? Lai caliak. Itu caliak, Pak. Kalau ditakan, hilang nak, dilapehnyo timbua tu, ah, ini dah. Urek-urek amak. Kan beda biru, ndak merah, ndak itam. Allah. Allah. Ambiak ni. Kak Iles TikTok Medan. Inyo urang Sangka, tapi di Medan, yo. Tu tadi. Apo lakinyo? Tentara. Tentara di Medan. Angkatan Darat. Angkatan Darat. Aja baju bolang, yo. Baju bolang, yo. Nan kakak itu di Angkatan Udara di Pekanbaru. Bang. Kayak abang, eh. Angkatan Udara. Amak Aji, Pak. Alah. Yo tanyo ka mulia nak. Alhamdulillah lai nampak makabah kan. Hanyo itu. Alhamdulillah lai nak. Nyo ado lah yang nak nampak, Pak. Ha. Tibo di sinan nyo lah kaliliang, tapi kabah tu ndak nampak dek nyo lah tigo kali ka kabah ndak nampak tu. Awak kaki tu. Kok alhamdulillah. Barangkek umrah tu awak kan. Nyo bisa mancium Hajarul Aswad. Ah, itu nan barago. Sampai tujuan. Sampai tujuan. Cubo angkek tangan kaki, Mak. Kancang Mak kateh. Tadi Mak ciringik-ciringik, amak ko ciluah ko. Iyo, Wan, ah. Tadi sakik kecek, masak di awai bisa lo ngari-ngari. Ah. Ngari-ngari. Lutfi. Hah? Tadi disuruah garian Mak, tiap hari kini suruah nongkak bisa ko. Itu lurian, Mak. Angkek lurian. Itu meriang tu, Mak. Luruih, luruih lurian. Indak, meriang tu. Tadi manciringik, Mak. Pandai lah. Inyo memang manyuruah manongkak awak tu. Nongkak awak. Nyo awak urang yang stroke, kadang-kadang nyo harus dihibur. Ndak amuah ibaratnyo awak sombong-sombong ko pandapek awak. Iyolah, mambantu. Bamangko model tu kadang-kadang gurau tu mambuek ubek. Yang hebat di dunia ko ndak ado. Ah. Kalau bamihak mungkin jadi. Ah, iyo. Urang jadi paburuk-burukan. Itu je kunci, eh. Iyo. Suko urang, alhamdulillah. Ndak suko urang tu tadi pangalai. Ah. Ya, cak lampok ya, nah. Anu banyak, anu banyak apa? Ganggang, itu masuk. Allah. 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 Kok dapek, Pak? Ah, digeser, Pak, ka tapi, Pak pegang apo ko, Pak? Kurisi ko, kurisi ko dek kadang-kadang dek lah tuo, eh. Nak, tunggu dulu. Amak kan duduak di bawah, ndak bisa kecek amak tu, nak. Ah, dicaliak nampak di awai taraso mamintak kapado nan satu. Jan yakin ka awak, yakin pado nan satu, awak ko polongannyo. Nyo samo lo, Mak. Ya Allah, sembuhkan ambo. Kalau awak duduak je di rumah, ndak ado nan ka dikabuakan Allah tu. Ya. Bausaho utang. Kok picak. Ado rumah sakik, pai ka rumah sakik. Ado ubek kampuang, namo ibarat tabib. Yang dukun indak ado doh. Dukun tu manusia yang mambueknyo. Dukun tu mangko dibuek di manusia, karajonyo manipu. Ah, tu mangko dibuek, eh. Kalau di dalam Al-Quran ndak ado dukun tu. Ado, Pak? Ndak ado, yo, Pak. Agak rancak bunyi di dalam, yo, Pak. Iyo. Tapi manusia nan mambilangkan kurang rancak. Ah, mah dukun, badoso anda. Ah, ndak buliah. Kalau urang tu punyo rumah, atau rami-rami didatang, manga tu je, manga tu dicaliak kan, ambo mambantu urang, biaso. Picayo ka sinan, ka sinan, picayo. Yang pantiang yakin. Mintak ka nan satu, mano tahu kan, garang-garang Allah ko. Jauah panyakik. Bakalabiahan masing-masing, Mak. Kan nampak di amaknyo, urang rumah sakik kamari juo. Dokter kamari. Ah, bidan kamari. Polisi kamari, tentara kamari. Indak rumah sakik nyo nan bisa, rumah sakik tu bisanyo operasi. Nan jaleh-jaleh. Kalau nan aluih mah bisa nyo maubek. Tak usah, lah. Nyo agak dek malakik lah, tu, tu. Nyo kalau baitu, tu nyo lakik tangan awak, nak. Allah. Allah. Kalau lalu ubat ni banyak, kalau baso awak tu anggang lalu atah tu ah. Lah lamo pakai. Lah lamo pakai. Cubo angkek duo, buliah dicaliak duo. Ah, op, sudah. Cubo tinggi, Mak. Angkek taruih. Tinggi tu lah. Ah, taruih lah. Buliah nampak lah, tinggi pado awak marungkuak lah jadi tu, Mak. Ah, lah. Misalnyo awak dak baubek, dipijak kapalo urang tu salah. Aha, di siko bagarahnyo, Mak. Urang stroke tangannyo suruah tampak, Pak, je. Kadang-kadang nyo galak tu, ambo sampai, kan? Iyolah. Sindang kuaik, Mak. Ndak bawa tagak lah. Nak, geser, Pak, lai. Ah, Amak masuk ka dindiang, Mak. Ah, duduak di bawah, Mak, ndak bisa deh, Mak. Pinggang sakik, yo. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la. Ya Allah, jadikanlah hamba-Mu membersihkan penyakit batang tubuh hamba. Kok ado nan malako yang menempel, tolong barasiahkan. Luruih badan, Mak. Allah Akbar. Allah. Allah. Cubo garikan, Mak. Garikan pungguang, Mak. Mana ringan pado tadi? Ringan raso, eh? Puta mari, Mak. Kamari, adok ka awak. Ringan raso, eh? Raso ado nan tacabuik raso, eh? Ha. Yang dipawai pungguang tu pungguang nan ringan. Kalau dipawai iko tu, ah. Indak, indak, indak. Lapehlah kain, Mak, nak baa kain duko, lapeh duko, kaki lah sudah. Pak, mohon maaf, Pak. Oh, iya, bantu awak di siko, Pak. Tagak siko je, Pak. Hah? Tagak, Pak, siko. Batangka, amak, ayah jo anak. Ah, takan siko, Pak. Buliah ijam apo baju itu. Baco, Bu, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna. Ya Allah, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Raso nan awak mancabuik tu, Mak, ado nan tabaok dari dalam, yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Cubo ambiak napas, Mak. Rasokan. Mano nan ringan pado tadi? Tarek. Ringan pado tadi, Mak? Iyo. Iyo bana? Iyo. Ayo. Baco bismillah, Mak, tagaklah karano Allah. Cubolah tagak, tagak. Rasokan badan tu. Alhamdulillah. Ah, baa rasonyo, Mak, malangkah, Mak? Ringan rasonyo? Hah? Ah, tapak lai. Ah, yo ndak baa doh, pokoknyo Mak ringan, sakik ilang rasonyo yo, Mak. Alhamdulillah. Duduaklah, Mak, dulu. Cubo baraja duduak di bawah, Mak. Nah. Amak biasonyo duduak model itu, Mak, baa rasonyo? Amak dari tagak ka duduak tu, payah biasonyo? Togang, berarti tagang. Regang, tagang, yo, Mak? Itu baso Sangka, yo, Mak? Rogang, yo? Angka tu gak korek. Togang. Togang. Togang, ya. Togang. Togang, ragang. Itu juo ya, Mak. Kalau ragang, unjuan kaki, Mak, awak di dalam barubek ko, dek inyo baru siap dicabuik. Unjuan kaki tu. Unjuan, unjuan. Dia bisa. Ko, Mak, Bu, eh, Pak, ambo minta izin. Iya. Ah, dek iya, Mak, dek apo tu, ibaratnyo oto tu dipareso lah satu. Ah, iya. Ah, Mak, bisa buka jilbab Mak sakit. Ah, minta izin wak namo dalam barubek kan itu. Udah aja itu. Kok buka lebar? Ah, buka. Ndak sengajo beko kan, ndak sadar. Awas, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha. Aponyo, Mak? Allah. Allah. Tagakan badan, Mak. Atok rumah badantang-dantang, ya, Pak? Iyo. Rumah badantang-dantang. Awak bangkik takuik di rumah, ya. Masak di rumah awak, awak bangkik takuik. Itu pernah itu. Maksud piriang tu kadang-kadang takajuik-kajuik. Itu setan tu ado nan takuik, ado nan indak. Inyo kagunaknyo mah manggoda awak, mangadu awak. Ado setan gunakan itu lah. Ado nan punyo banyak macam. Iko kok disabuik tu manusia raja setan, antahlah itu. Iyo, Mak, tenang, Mak. Tenang. Tenang, kami dipareso badan, Mak. Namo lah tuo, nyo banyak ka taraso. Katihan lah baju, Bang. Ndak usah, ndak usah. Usah. Allahu Akbar. Baa rasonyo, ringan rasonyo? Lai. Hah? Lai ringan. Lai ringan. Alhamdulillah, dunsanak di ma pun barado, kok ado manonton channel ambo. Alhamdulillah, permintaan amak dikabuakan, ya, Pak. Ah, awak tukang tolong, membantu, membantu. Duduaklah, Mak, istirahatlah dulu. Beko aja jus. Kenapa itu, Pak? Sikit. Oh, Bang Keling. Ibu ni dari Sangka, ya, Mak? Iya, dari Batu Sangka. Dari Batu Sangka, Bu Aji. Sakit, Pak. Eh, Bang. Alhamdulillah. Lah ringan ya, Bu? Ah. Alhamdulillah lah. Tadi nggak bisa ngangkat kaki, sekarang alhamdulillah bisa, Bang. Seizin Allah. Bantu jo doa ya, Bang. Mana keluarga kita yang ke sini, mudah-mudahan permintaannya dikabul. Dan bagi saudara yang nonton, mudah-mudahan dijauhkan dari musibah, dimurahkan rezekinya. Amin. Ah, tu, Kak, ah, kawan bacakak akak tu, ah, di tapi pintu.